Полиция проводит проверку по факту инцидента в центре Абакана. Пенсионерка сорвала хакасские ленты чалама с саженцев и архитектурной композиции, изображающей окуневские стелы. Женщине пыталась помешать одна из свидетельниц, и вот что ей удалось снять на мобильный телефон. Я вот буду снимать вас, как вы ходите, гадости делаете. Бессовестная женщина. Не трогайте, я вам ещё раз говорю, не трогайте, не вы делали. Всё случилось напротив парка «Орлёнок», где установлены камни в память о древнем кургане. В День земли с согласия мэрии общественная организация по сохранению национальной культуры «Ахтигей» посадила здесь саженцы берёз. Берёза — священное дерево у хакасов, на которое повязывают чалама в знак благих намерений. По словам свидетелей, пенсионерка оборвала ленты, причём не только с саженцев, но и с самих камней, а затем удалилась. На место была вызвана полиция. Общественники считают, что случившееся — это акт надругательства над национальными ценностями. Они передали силовикам мобильное видео. Полиция даёт оценку материалам.